viewers ho, tun lha hi ka chapa kin chungchang a hi ka chapa nu lam ho ti tau te. Akinelna khat hi kan upload ding ahin. Hinla, apha e, apha poi, ahoi e, ahoi poi ti lou a, nangho ka viewers ho, nanui diu, ateng le nakipa diu kadeina jal a kan upload ahin, kan upload ding ahin, ateng le thotho kei insung thu hi chun, ka inkoten jong ipi asei dam vang kahepon, hijongle ka viewers ho, nan vet uva jongle kipah tah a navet uva imacha sei lou a na um diu kadei in. Hichu insung thu ahi jeh in. Nuijatna tampi um ahin. Phatecha nana view uva, phatecha neina vetpeh diu ahi. Hia pat a, houlimna hin ngai tauvin, phat aban a cheu tin, phat aban a hi, ija sei bangin, numei hon alamdoh, alam ho chu koi koi ham, amaho in phat man ho hung kidoh talou chu kipa um inte. Kipa um e ti kei hi mai jeng in. Chibai bol ding jong, salam bol ding jong, phat nungchang hi ta jeh hin. Ga kibol jong le kilom mo se su. Anom thei tai ti tai. Nulam kahi pon, ani te kiga nulam ho, pasal ho hi ding ahung pon. Adih chetna chu sia le nulam ho hi. Anumei ho hin pasal ho, alam ho hin pasal ho jong hin nulam hung hi ding ahi. Hijeh ahin, pasal ho hi ho sese jiuvin, nulam naga kikhom mai mai jiuvin. Pasal ho don louvin ati. Ahile pasal ho kikhom ji tavang o. Kikou khom jiuvin lang hi tavang, iti jong kikou khom thei. Numei ho mama ma kikhom kit ji. Hijeh ahin, numei hin pasal alam a, pasal ho hi nulam ahi ding hi. Kei jipa toh, ama jipa ho hi nulam hung hi ding hi, adih chetna chu sia ahi. Hijeh a chun, hi jong le vang, ani te ti ding hi keiho hi. Ani te kahiuvin kaji ho jong hi nulam hung hi ding ahi in. Hijongle, mol mo mo a chu, pasal ho hi kikhom khom thei ji lou hi, numei ho mama kikhom khom kit ji ahi jeh chun. Adang la hung malai thei ma ahi jeh chun. Kahung lok chom a, kahung kan thil kan da, kan la pi jeng e masa deu a lang hi. Hijeh chun, achom lam lam a sei tau hitin. Tamtah sei ding jong chu um ding pon. Lai ahi in, insung mi ho jong kimu lou. Tuni Hoinu lamkaina hin, min ijat ham, koi koi ham jong min list jong kamu pon. Nang nadin le din le kadin ahin. Mi ijat min, ipi kabol ham jong ken jong kahet lou lai. Koi koi kahi ham jong, ajo jong kihet to ngai chu la, pasal pa dinga jong. Ani te hi ho hi ahi ve tia. Kadin uva, kakimu to a, kakihet le imu di. Kakihet to ding ahi. Koi koi ham amin jong kahet lou. Sum chu eitoh sah uva. Athu nasei ding ahi eiti. Koi koi in kadon ham amin jong kahet lou. Hoilai veng ham, hoilai a kona hung ham ti jong asuhsah umlou. Ka eidin sah u ahi. Ti ahi. Thil ho hi idel chet chet na, kisu chet chet na bol ngai ahi. An nei te chat pai de, to kho chat pai. To chu chat pai de, to ahi. Hijeh a hi keiho hi kakisu thei lou ahi. Jani la jan na jong mi phone a kona khan ja kit na la. Hijeh a chun ka mit mo na jong si, u le nao sopi te hon nei ngai le mo min la. Katoh ding dol chu kan pi dol ding hitan ngai suma. Ai, ipi jong chu kasoh ham kahet lou lai. Kadin doh thu bou. Kanem toh keini insung toh kit na. Hijeh ahin. Naote ni chung ding toh ahin tin. Ngailutna jal a kabol chengse u hi, kipah tah, neisanpi diu din. Gate a kachouvin, aval a chakon achouvin, asunga chakon achouvin, cheng chu ahi je. Lim sia sia na, an na kihon diu he. Bol cha din. Bol cha din. Pi mai mai ke na ke ni. Pathen kipa na inge. Pathen lungset chang un, vannoi lungset na bul thei jong le. Pathen malsomna jal in. Keiho dinga nulam khat pun be jal in Pathen kathangvah e. Nulam khat pun be na dinga chanu khat in kum tamtah lhun he o. Hijeh chun tunin ka ngai jia ka le. Chapang hijong le. Ka tha lung jin, chuting la houlim chong kipun. Keiho, la se ding mo lhaya mo. Hintu in ka nulam nu sei na ma lung. Thil le lo hi, ama hi kihetdoh chan chan le pan ko kihetdoh a thei lou. Hichun, adih in, keiho jong, hin chan a sa, na jouse jeh chun ama jeh, ijam lam kithei jou pon. Ahin tunin, no, Mary le tunin, ken Mary kihin. Kahina hi min hi Mary, Joseph, kiti ho hi kalah lou ahi. Choi vang kama hung a kakoi. Kei a vang chu chan nem ni hoi hi min dihtah kalah ahi. Nu kanu lam nu nem ni hoi. Tuni nikho ama, Pathen lungset jal a. Nulam ahi thei jeh. Kakipah in chuteng le. Aman, nulam la. Tutung ni hin, ka nulam ho, nulam mun ho mun na ka ding sau sau. Molsang ka mo mun ke, na ka le. Khongsai ho chun, kigel a nulam ana kin ham tin ton an ni. Gam nu pha ka ding kin na ka he le. Nang pi nulam la, nang noma la nulam ho choi gam ta lou gam ti ki lou. Hichun Pathen chan nulam la, o la nu ka mana nang ding thei. Numei kiti hi, kipa um tah ahi jing e. Anu apa jong kipa um ahin, chuteng le, aji jong kipa um ahi. Ahin tunin numei hi, ipu ipa ten, bel ke bai ti. Abang, aja ja sa. Kei vang numei hi, ha pa na pang ni he kati. Pasal in ha la lungset he kati. Numei hi, numei hi na se sai nang se teng le. Abol hi la tam. Lungset na le teng le hom thong tai. Numei hi mu tam ta ha sem kati, teng ken chai kati. Masanga te se hon. Mal tong atiu tabang. Ai numei hi tam lon. Alung lhai pu pu le. Ai nung sang ko na thil lo lo ai. Aji pa in. Jingkah khat to pon tu lo ga se jong le. Thil lo se nung lo ka na nung lo ki lo ki ti lo ti lo ai numei hi. Mal tong ho tabang. Thil lo chim lo kha na. Hiche numei hi lo di tun ka nulam ka ti lo nung pi tai. Ipi ham, te son pu thing kona pan tu hi tu. Tuni nikho hin, lungel te, pu te, lu te te, cha te ho. Aha pan thei thu. Amun along, kanu lam ho, ate thu, ka kipa thei. Tuni nikho hin jong, ka ga wana ka le. Kipah thei ding mong kamu kha lou ahin, hilai a, ka ga gel jin hen, khut e ka u hin. Kei ga man diu hin, hung ti hi ti. As hilai a, masa ga gel jin. Gam le gu hin tung ta, ka u lian hin, haosapu chuti le, ho le ven, hai, um bol na. Hilai, nulam khat la thi na ga um chu le, ka kipah ji le, tuin kin jong. A u te ho, ama dinga a u. Ti da ha, ani ti da ha, a che khom lu na, ni te ho ti jong, het ho, pu te ho ti jong. Nulam chu jeng ahin. Ni ha che khom te, ama ni to le, ama u to le, nulam mang chu ti ti ta. A che khom lu, yo ahin, insung nulam lu, phungkul nulam a che pha na, no. Ti tu lai kham khoi. Nulam chu phungkul nulam min, nulam pi, nulam neo, nulam teu min. Insung nulam min, insung nulam chu ti lai da chu min, tunin, tu kum min. Tulai ho phan mi chu ta lou in, phungkul nulam ahi jeh in, ani te, u te, tho, tong thei them ta pon. Damsel hon in lang Pathen in, chanu chapa na pe hon a. Chuti a ka nulam nu, Nemnei hoi jing lou. Nemnei hai. Nemnei hai jing lou. In a nu le na pa na dalha a, tunia hi Pathen thutem a na phung chu na kijot ahitai. Hijeh chun na lhunna na te na khang chuteng na ji. In a na nu na pa, na u na nao, na jen banga na jen a. Ijumso lou keiya, phatah a nahung pan ding chu. Nulam hon kati nahung pen u. Chuteng le, alhunna miten jong na cha na nao a na sem uva. Ajipa dinga, a u nu ham, a nao nu ham in jong. Na sopi a na kisim uva. Ngailu tah a ama hi. Mi phung kihou na hung lut hi ti talou va. I sopi a pun be ta na i ngai pun va. Ka nu lam nun jong, amaho hi ka lhunna te hi ti lou va. Keiho ka hi ka lhunna ka phung chu hitai tia. Pan na la cheu va, Pakai lenggam lai toh khom uva. Damsel a hin khun i man khom diu chu. A lhunna te hi, ka nu lam nun hi ka ti man nom in, nu lam hon, ipi pen choi vang, sin choi tang. Tamtah phang le pong ka ting, nu lam ho khat le ni lam a long to sao sao nang. Aneo hi a le, insunga, insunga dinga, in thama kin choi hin, a pali hung kile in lang, chuteng le, ale hi a le. Hiche sian ka hi nao sian na sin na sin je hung le. Pen bo le. Nao tampi ka nei le. Leiset chunga hi mi tamte leiset a lum, mi lhomte kiham lou. Chanu chapa tamtah nei hon ding. Hiche nao, hiche chakong hai nao sin na tal le e, nao nei nei hon ding. Tun ko in, chi hung kilan lang. Ngo, nang mi upa nahi, dala, chate naote dala nan pi hi. Tun, kanu lam na, kanu lam pa hon lang, hiche chapu hon neo hon e. Kanu lam ta kum sa nan lang, keiho mo ha ya kanu lam ho, pha chan chu dan te. Ipi tu tu ni kichan. Sei thil um le Pakai min ngai le mu tin, mo loi a um le mo, pha chan a chan chu tan tin ka ti.